Tu camino no te está frenando, te está fortaleciendo. Muchos se rinden porque aún no ven resultados y piensan que avanzar lento es igual a estar estancado. Confunden progreso silencioso con fracaso y no entienden que la constancia crea impulso real. Cada paso que da, por mínimo que parezca, estás construyendo tu versión más fuerte. El poder no está en la velocidad y sí en la dirección y el enfoque. Guarda este video y comenta constancia si vas a seguir avanzando sin mirar para atrás.